Yo nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, medo gbe na mi le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Dzidzɔ tɔxɛ aɖee wònye nam be míegava do go le evenyigba nukpɔmɔ la dzi eye míayi ɖe míaƒe agbenya ƒe nyagbɔgblɔlawo dzi. Eye agbenya ye nye agbenya yi ke ke hena ame kɔ yina ɖe agbe mavɔ me eye mía Aƒetɔ Yesu Kristo na míedo dzesi be ye nye emɔ yi ke kplɔna ame yina ɖe dziƒofiaɖuƒe la. Eye ke nye nyateƒe eye nye nu ɖesiaɖe. Enu ɖesiaɖe yi ke míawɔ la, míawɔ akɔ ato Kristo dzi. Yo nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, míaƒe nusɔsrɔ̃ kple míaƒe nyamekukuwo le agbenya la egbea eye ƒe tanyae nye dzimetɔtrɔ. Dzimetɔtrɔ nye enu vevi aɖe yi ke egbe meɖe ko. Dzimetɔtrɔ nye enu vevi aɖe yi ke egbe ƒe ŋkeke me la, Míedoe dzesi be ame geɖewo yi siwo le wo ɖokuiwo yɔm be yewonye Osɔfowo kple pastɔwo alo Mawu ƒe dɔsɔla alo Kristo ƒe dɔsɔla geɖewo la, womegale nu ƒom tso eŋu o. Ke woƒe egbeƒãɖeɖewo ko wonye enunana kple vɔsawɔwɔ ale bena amewo akpɔ gome le dziƒofiaɖuƒe. Esiawo nye egbeƒoƒo ƒe nyagbɔgblɔ na amewo kple alakpadada elabe Mawu mehiã naneke tso mía gbɔ o. Enu yi ke Mawu hiã so mía amegbetɔwo gbɔ la ye nye be míatrɔ dzime. Míatrɔ dzime eye míakɔ mía ɖokuiwo akɔ aɖe asi nɛ to via akoŋgovi ɖeka tsɔkevi ɖeka yi ke nye Yesu Kristo la dzi. Dzimetɔtrɔ le vevie nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me. Ne mètrɔ dzime le wò agbenɔnɔ me o la, ke ne Mawu va xɔ wò gbɔgbɔ la koa, Yehowa xɔ wò gbɔgbɔ la koa, anya be ke tɔwòa nu va sẽ le afi ma ye ma. Ke anya be mele dziƒo fiaɖuƒea kpɔ ge o. Ke nayi ɖe ezo mavɔ me, ezo yi ke bina, yi ke metɔna gbaɖeke gbe o, keke va se ɖe gbaɖeke gbe o. Ta nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, dzimetɔtrɔa enye nu vevie ta míaƒo nu tso edzimetɔtrɔ ŋu. Edzimetɔtrɔa míaƒo nu tso eŋu eye míayi ɖe Hosea, Hosea ƒe agbalẽ me. Hosea ƒe agbalẽ me eye míaƒo nu tso edzimetɔtrɔ ŋu. Hosea ƒe agbalẽ mamlɛa yi ke nye Eta wuienelia, Hosea ƒe agbalẽ ta wuienelia. Míaxlẽ tso kpukpui evelia kɔ va se ɖe etɔ̃lia. Ke mele esia xlẽ ge le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Hosea eta wuienelia kpukpui evelia kɔ va se ɖe etɔ̃lia dzi. Israel gatrɔ ɖe Yehowa, wò Mawu la ŋu elabena wò vodadawo wɔe tso wò ƒu anyi. Mihe nya ɖe asi eye mitrɔ ɖe Yehowa ŋu. Migblɔ nɛ be, Tsɔ vodadawo katã ke, eye wò dɔme neganyɔ. Ekema míana nyitsu siwo nugbe míedo kple míaƒe nuyiwo la. Magayi ɖe esia dzi. Israel gatrɔ ɖe Yehowa, wò Mawu la ŋu, elabena wò vodadawoe tsɔ wò ƒu anyi. Mihe nya ɖe asi. Eye mitrɔ ɖe Yehowa ŋu. Migblɔ nɛ be, Tsɔ vodadawo katã ke, eye wò dɔme neganyo ekema míana nyitsu siwo ŋugbe míedo kple míaƒe nuyiwo la. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, le Hosea ƒe agbalẽ sia me la, míekpɔ be gbɔgbɔ kɔkɔe, Mawu ƒe gbɔgbɔ to Hosea dzi na be ele Israel dukɔ yɔm be Israel ne wòatrɔ edzi me. Esia le nye Israel ƒe dzimetɔtrɔ ale be ne etrɔ dzime la, Mawu naga ayrae. Eye gbeɖiɖia ɖi ale be Israel Gatrɔ ɖe Yehowa, wò Mawu la ŋu, elabe Israel bu mɔ ye wòdze mɔ gbegblẽ ŋu, ye wòdze mɔ yi ke menye nyateƒe, ye wòdze mɔ yi ke menye dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ dzi o, eye wòdze mɔ yi ke nye emɔ ƒoɖiƒoɖi, emɔ baɖa, emɔ yi ke kplɔ ame yi ɖe ɖe eku me. Esia ta Mawu ƒe gbɔgbɔ to Hosea dzi yɔ Israel be ne wòagatrɔ ɖe Yehowa ŋu, wòatrɔ le mɔ baɖa yi ke dzi wòli ɖaa, ne wòadze, wòatrɔ va emɔ kɔkɔe, nyateƒe ƒe mɔ la dzi, emɔ yi ke nye agbemɔ la, ne wòatrɔ va edzi ale be ne wòakpɔ gome le dziƒo fiaɖuƒe la ŋu. Eye kɔ yi ɖe dzi la, Hosea gana Israel ɖo dzesi be eƒe vodada la ye na be woƒu anyi, woƒu anyi. Eƒe vodada la ye nya be ye na be wòdze anyi be edze anyi ye megale ete ŋu o. Egɔme nye be eƒe nɔnɔme megadze Mawu ŋu o, be megale ete ŋu o, megale egbe dzi o elabena eƒe nu vɔ̃wo, eƒe vodadawo wona be wòva ɖo nɔnɔme ma me. Kɔ yi ɖe dzia, mihe nya ɖe asi. Enya kae wòdze be Israel ne wòahe ɖe asi ye Hosea gbɔgblɔ me? Nyateƒe, nugɔ̃, nuvɔ̃, vodadawo ƒe gɔmeʋuʋu ƒe nya ye dze be Israel ne wòahe ɖe asi. Wòahe ɖe asi eye mitrɔ ɖe Yehowa ŋu. Ee, nɔvi lɔlɔ̃tɔ, eye nya gblɔ na Yehowa be, Tsɔ vodadawo katã ke, tsɔ vodadawo katã ke. Wò dɔmee neganyɔ ekema míana nyitsu siwo ŋugbe míedo kple míaƒe nuyiwo la. Mawu ƒe dzodzro ye nye be ame ɖesiaɖe ne wòatrɔ dzime ale be na ame ɖesiaɖe wòake ɖo dziƒo fiaɖuƒe la ŋu. Eye ne esia nava eme la, edze be míatrɔ le emɔ baɖa yi ke dzi míele la eye míagadze Mawu ƒe yome. Míagadze Mawu yome eye míadze eyome to Via Kristo dzi, nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me. Eye edze be míahe míahe nyateƒe kple dzimetɔtrɔ ƒe nyawo ɖe asi akɔ va Mawu ƒe ŋkume eye míado dzesi be míewɔ nu vɔ̃, míewɔ vodadawo, be esiwo nye vɔ̃ le Mawu ƒe ŋkume la ye míewɔ eye míabiɔ tsɔtsɔke tso Mawu gbɔ be míedoe dzesi be míeda vo le edzi, míewɔ nu vɔ̃ le edzi eye míabia be wòakɔ míaƒe nu vɔ̃wo akɔ he akɔ ake mí ale be míaganye ame kɔkɔewo, míaganye ame dzɔdzɔewo le eƒe ŋkume. Míagblɔ nɛ be, Tsɔ vodadawo katã ke mí, eye míaƒe ŋugbedodo yi kple míewɔ kple nyitsuwo la, míada wo ɖe akpa eye míakɔ míaƒe nu akafu Mawu, aɖo eƒe ŋkɔ ɖe dzi, abia tsɔtsɔke ne míaƒe nu vɔ̃wo, abia tsɔtsɔke ne míaƒe nu vɔ̃wo, míase vivi be ao nu yiwo katã míewɔ la, be esiawo mekɔ Mawu ƒe ŋkɔ ŋu o. Emae nye edzimetɔtrɔ le nyateƒe me. Menye ame aɖe agblɔ be yetrɔ dzime ko abe yegblɔ be yetrɔ dzime koa evɔ ao. Mawu kpɔna míaƒe dziwo me eye Mawu dona dzesi ame yi ke trɔ dzime le nyateƒe me. Ame yi ke do dzesi be yenye nu vɔ̃ wɔla, ame yi ke do dzesi be yenye vodala, be yeda vo le Mawu dzi ta be yeƒe agbenɔnɔwo mekɔ eƒe ŋkɔ ŋuti o la, Mawu dona dzesi ame siawo katã eye ne wobia sɔsɔke na woƒe nu vɔ̃ eye ne woʋu woƒe nu vɔ̃wo gɔme la, Mawu kɔna nu siawo katã kɔ kena wo eye wodzena agbe yeye gɔme kple Mawu to Kristo dzi. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, ne míakɔ yi ɖe enya sia dzi la, míayi ɖe Ezra, míayi ɖe Ezra ƒe agbalẽ me eye míakpɔ so Ezra eta ewolia kpukpui gbãtɔ la dzi. Esia le nu ƒom tso Israelviwo ƒe agbenɔnɔ eye ale yi ke Ezra kɔ va dze vodada gɔmeʋuʋu eye ale yi ke Ezra do dzesi be Israelviwo woda vo le Mawu dzi eye wòbia sɔsɔke ele eye wòɖe dzimetɔtrɔ ƒe nɔnɔme kɔ fiae. Wòɖe dzimetɔtrɔ ƒe nɔnɔme kɔ fia. Eye esia kpɔ ge míele le Ezra ƒe agbalẽ eta ewolia kpukpui gbãtɔ la. Yome le esia xlẽ le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ezra eta ewolia kpukpui gbãtɔ la. Esi Ezra do gbe ɖa eye wòʋu eɖokui me, esi Ezra do gbe ɖa eye wòʋu eɖokui me, efa avi eye wòmlɔ mawuxɔ ŋgɔ la, Ameha gã aɖe ŋutɔ tso Israel va kpe ɖe va kpe ta ɖo egbɔ. Ŋutsuwo, nyɔnuwo kple ɖeviwo elabena dukɔ la fa avi vevie. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Kristo me, aleke ye edzimetɔtrɔ yina ɖe? Ale yi ke dzimetɔtrɔ yina ɖe la, ye medzi be míakpɔ le Ezra ƒe agbalẽ me le eta ewolia kpukpui gbãtɔlia. Míayi ɖe edzi. Esi Ezra do gbe ɖa eye wòʋu eɖokui me, gbãtɔ lae nye be Ezra do egbe ɖa eye wòdo gbe ɖa, eʋu eɖokui me. Eʋu eɖokui me. Ame ɖokui me ʋuʋuae nye be ebia tsɔtsɔke elabe edo dzesi be yewɔ vɔ̃ eye wòʋu eƒe nu vɔ̃wo gɔme. Ame yi ke le eƒe nu vɔ̃wo gɔme ʋuma, edzidzim be woakɔ ake ye, ye ta wòle egɔme ʋum. Ta Ezra do gbe ɖa, Ezra do gbe ɖa eye wòʋu eɖokui me. Ame ɖokui me ʋuʋu enye aʋu ɖokuiwò me be aɖe wò vodadawo ɖe ago eye nàna nàkɔ wò vodadawo kɔ yi ɖe Mawu ƒe ŋkume. To egbɔ be Mawu ya enya do ŋgɔ míaƒe vodadawo la, wò ŋutɔ nàʋu ɖokuiwò me nàyi Mawu ƒe ŋkume eye nàgblɔ nɛ be, Fofo mavɔ ŋusẽkatãtɔ, Yehowa, ao, medo dzesi be nuvɔ̃wɔla menye, vodalae menye. Mewɔ esia, mewɔ esi, mewɔ esia, eye wò ŋutɔ nàxlẽ wò nu vɔ̃wo katã yi ke dzi nàɖo ŋku la, wò susu nanɔ ɖa ko. Na, na wo, na, nàgblɔ wo katã na wò Mawu eye nàdo dzesi be yewɔ vɔ̃ le eƒe ŋkume. Eye Ezra ʋu eɖokui me. Yenye gbãtɔ yi ke Ezra wɔ. Eye efa avi. Eƒe avifafa la menye avi ko wònye o. Eƒe nu vɔ̃ yiwo wòdo dzesi yome wòʋu la be eŋu yi ke kpẽ le Mawu ƒe ŋkume eye ale yi ke wòdo dzesi be ye ametsi bliboa katã yezu abe baba, yezu abe eɖi, yezu be eɖi ɖeɖe ye ɖɔ ye ŋu eye wòdo dzesi be ye ametsi bliboa katã Yele abe aɖikpo dzi, afi yi ke wokɔ egbe kple nu yiwo katã womeɖo asixɔxɔ aɖeke o ɖa. Be nene be nua ye Ezra do dzesi be yewo Israelviwo yewotrɔ zu elabena yewoƒo ɖi, yewoƒo ɖi eye ɖike le wo ŋu la, ne wokɔ adzalɛ hã kɔ le tsi hã mele eɖi ma ɖe ge le wo ŋu o. Eye mana be Ezra se vevi Ye wose vevi ale gbegbe be ye wodze avi fafa gɔme. Wofa avi eye wofa konyi ne Mawu Ŋusẽkatãtɔ Yehowa ale be ne wòakpɔ nublanui nɛ be yedo dzesii be yewɔ nu vɔ̃. Eye kɔ yi ɖe edzi la, Ameha gã aɖe ŋutɔ tso Israel va kpe ta ɖo ɖe egbɔ. Ameha gã aɖe tso Israel va kpe ta ɖe egbɔ eye ameha siawo la, ŋutsuwo li wo dome, nyɔnuwo li wo dome kpakple ɖeviwo hã woli wo be wo dome elabe dukɔ la fa avi vevie eye ame siwo katã Wova kpe ɖe, wova kpe ta kple Ezra elabe dukɔa katã do dzesi be yewoda vo le Mawu dzi ta ehiã be yewoaʋu yewo ɖokui me ne Mawu eye yewoaɖe afia Yehowa be enu si yewo katã yewowɔ la, be esiawo katã yewɔ la, enye vɔ̃, enye vodada le eŋuti eye mekɔ eƒe ŋkɔ ŋuti o eye esia nyi ɖi le yewo ŋu eye yewomegale egɔme dze ge azɔ o. Eye wobia tsɔtsɔke tso Mawu gbɔ. Wobia tsɔtsɔke tso Yehowa gbɔ eye wose vivi, wodo dzesi be yewonye vodala. Nenema ye enuvɔ̃ gɔme Ʋuʋu kple dzimetɔtrɔ dzena egɔme ema nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Kristo me. Edze be nàtrɔ dzime. Edze be nàdo dzesi Mawu ƒe gãnyenye be Mawu tɔ manɔ eme la, ke maganɔ agbe egbe ase agbenya sia o. Ta eyi nèle agbe, èle agbe agbeɔ me eye èle nya sia sem la, ke nɔvi lɔlɔ̃tɔ, do dzesi be Mawu ƒe amenuveve le dziwò eye nàsɔ nya le nyati siawo me eye nàkɔ trɔ wò agbenɔnɔ eye nàtrɔ dzime ale be dziƒofiaɖuƒea ƒe agbo ne wòanɔ ʋuʋu na wò. Kafukafu kple akpedada ye dze na Mawu to Kristo dzi. Amen.